bardzo, czy one mają zgłoszone zgromadzenie? Trudno nam powiedzieć, muszę Pani w urzędzie sprawdzić. W urzędzie może sprawdzić. No bo jeżeli ktoś nie ma zgłoszonego zgromadzenia, to może sobie stać na ulicy i puszczać taki hałas? Jeśli Pani zgłosi zakłócenie zgromadzenia, to wobec tych osób wyciągniemy konsekwencje. No ja zgłaszam zakłócenie Tak, ale zgromadzenia. formalnie musi Pani do nas na komisariacie na Alejach Marcinkowskiego. Odejdźcie stąd, proszę! Odejdźcie stąd, proszę, bo nam przeszkadzacie. A wy przeszkadzacie ludziom. Ja nie słyszę, macie tak głośno, że nie, nie słyszę, co mówisz. Nie słyszę, co mówisz. Przeszkadzacie. Mamy legalnie zgłoszone zgromadzenie, Czy CZK a wy nam przeszkadzacie i nie słyszę, co Czy mówisz. CZK zaakceptował